Kòrsou tin un reto importante su dilanti, e futuro di nos penshun AOV. E desishonnan ku nos ta bai tuma lo tin un impakto grandi riba un i tur den nos komunidat, no solamente awor, sino tambe den futuro. Pa e motibu aki, Gobièrnu di Kòrsou ke invitá abo pa forma parti di e Diálogo Nashonal tokante di AOV. Kaminda nos lo habri e kòmbersashon dor di organisá seshonnan di informashon i interkambiá opinion, pa asina huntu nos por yega na e mihó desishon pa nos tur. Huntu so nos por logra un resolushon hustu i sostenibel. No keda sin sintonisá. AOV ta i lo toka abo tambe. Di nos grandinan awe i nos yunan mañan. Nos AOV, nos futuro.